Ole clear tu le ngai thatu zong zong te in zavain chipai le vek ule me ni som sang ni som ni panga ni ya tun tuma chuanin India le Pakistan boinate Pakistan China lama ahan zual ko dan le India lui tui manga sheka tumna te kan ngai tha anga tin India jet tho kha Pakistan lamin an lo kap thareng empty te pok an ngai thadona ni ama sa in hei zalen lampang hianin news ngen na poimo tak an ron siama kanan share lokange ngen na poimo India Army ten mi puite an ngen na chu Sipai Army Air Force Navy chetla lai I hmuh ani po in social media atar lang su hetianga itar lang hian I hriat lo kara melma I trampui zok ani beng chirangin omila iti tur dik tak ti in Sipai trampui zok ang che ram him na hi kan mo phurna ani an ron tia han soibel sak po atama tikanin video te po engem mo kan kol ve ni ole kan kal thui mai online manga poisa lo theina cricket si lo mel hriat ve role Dines Karthik le tangia zaman te ponin an khel vea iwa in register ringot khanin zathum kha idong thei nga lani hei tunlaya online game si sang sang om towa cricket si adang lam na chu phone pay te Google Pay le bank transfer mangin poisa te kha an ron thun do na entinan hei games danga hi chuanin inva in register in bank account in thunzom khan in account na mi check ni khatte po khan lo kat ve theyani amaro chu he game sa ero I chuna secure ma I bank account en po khan thunzom la engma in kat turang chi kha a om ve lem lo ani ti chuanin hei cricket si mitam takinan khel towa arin tlak zia chu review te po a thavia wani in register ringot khan iPhone 16 Pro kha idon theina chance kha in yani chuwang chuanin he cricket game si lo khel vela in register khan zathum idon don ba ka iPhone 16 Pro kha don theina mo bu mai mai chung khan in poisa kha I thok chuak theidona nu na pom te tan po khel thei vek ani iPhone 16 don theina ani le nga la chuwang chuan cricket si I lo khel ve don nia download link chu comment section lama kan pine amaro chu khang kan video ne yang chi kha ron tarla na rem lowa IG lama ka da do na moni o kati amaro chu ron da chu kha a truling ka heta lem lowa ti hianin amaro chu hei Mizoram khoila ya Ralthuam kan hmuh ngai lo kha an ron chop ve ni mo chu tiang khop chun India sarkar hi a imbu sa ive muk mupa a hmu ve te po in ominarin omani mo video en tur te po kha air defense system te po khoila ya emaw India army te hian an ron bun ve ni Mizoram khoya emaw mo Mizoram mun pakhata o itopang chip chiar taka kan soi chu melma te kan trampui ani theih ve awangin kan soi chip chiar ngam bik lowani hei China lian hi kan zol nei te hian an soi thina tin bihlim ten an soi thina heng an hrilok na te hi karin zong ani ve vak lawa amaro chu tunai boruak thiri chuanin engpo hi thleng thei ani ve ni chuwang chuan tuna hei ka video ka nei ruang chi te po hi ron tarlan na rem lova amaro chu akas kan tiang chi te po Mizoram an ron bun ve tlat maya engemaw hi chu thleng ve thei chu ni in alang riaw ani mi puite kan film kurangaya tin Sipai chetla vel hi video hianin I record lo sham ang mo kanta na lapo I ve thei ani ti chuanin hei lui tui Ralthuam manga India dang ro dang chara siam tura Pakistanin China anor na le abei sei na hi anan chiarange India in torna rap thak le boina lian tham ato pha do nem Pakistan sarkar in India chu lui tui manga hrek na kalpui tura China abei sei na hemi chung chang thu money control te sinaron tarlan chu tun truma hian I han clear ho tlang te ang o Brahmaputra luina dang chata India hrek tura Pakistan in China abei sei na chu April thani somni pani sang I somni panga India ram chu baisaram Pahalgam Pakistan khoi fir fiak te poi khoina awanga mi somni parukuzet te tha an ni awanga India sarkar thin rimin phuba Pakistan sarkar le a hel khoite laka alak let na zinga pakhat Indus Water Treaty IWT in rem na achu sana wanga Pakistan ramin harsana lian tak ato chaumek awanga Pakistan thin rim le mangang chun China chu Brahmaputra luina dang chata India hrek let tura malatura abei sei na thu chu thu por poleng mai atak taka thil thlentir harsa ani wangin Pakistan bei sei ati bo hle ani
India rama he lui tui ron luang lut Brahmaputra nar lam dang chata India chu he lui tui mga dang ro dang chara siam tura Pakistanin China laka beiseina ane na chu ti sa chan tir tur chuan China ram ngei po in a tor angai dona chu mai ani lova Bangladesh po in chia puina tura ta na aman na tura ni boka wangin Pakistan beiseina hi mit tui tlak na maya achang tamek zo kani Brahmaputra lui hi ibi chiang photang le Brahmaputra lui hi anar lam chu ti pet ram chung kho thlang lam mania helaya hi chuanin yarlung sangpo river ti ani India ram Arunachal Pradesh saron lutin asampo apaltlanga Ganges Ruinena infina Bangladesh chunga aluang lutani tichuan Tibet luya yarlung sangpo chu India ram chunga aron luan lu hian Brahmaputra river tia soyanita ani chu India rek na tur China in nakalpui theido nem China hian yarlung sangpo lui hi khu atuma malak na tura arua man project po alian le elui tui khu atum na mun hi medong muna aniya elahi India ram chin Arunachal Pradesh sa he lui aron luan lu ma chia ani ome he China malak na hian Pakistan hi aron phur ve hluaya achan chu India rek na tura adu wangani China laka po base na sang tak anei ngal bok Pakistan sarkar hruai tu lute po in he China an norna le an laka an base na ani meka Pakistan Prime Minister Shehbaz Sharif akutke poimo tak arana isar afzal ngei po in helui tui manga China in rek na alakal pui ve theih ani thu in India chu alo vo khan man hialani indas lui tui manga India in Pakistan na rek na ali lo chuan hetiang tin bun hi India hian tok thei ve anni ti in thu le hla ane ani Tibet atanga he lui tui ron luang lu ti China hian khuapin India luang lut lui dan sa na tur man ruwa mangdon ta sela ani na taka chu North East India a Arunachal le Assam ba ka Meghalaya state in furwa tui tlaka wanga tui lian wanga chiana na satak antor ṭhin na ati ziom theitu ani ma zok theidona Tibet atanga he lui India ron luang lut Brahmaputra hi inturatan le agriculture lama man na nilova ama ero chu energy generation atan man na nithunga China in dan cha tuma akhu pani chuana sa huna Assam le Arunachal te hian tui lian hi an lo tur theidon ani Brahmaputra lui tui in remna Tibet atanga yarlung sangpo lui India ramaron luang lu chungchanga hian China le India te hian in remna thuthlung MOU an lo siam to thrina kumsang ni som pathum khan MOU hi ziakin e in remna hian Sutlej river po atelbok hun local zela kumsang ni som ni pani khan e anin remna hi atopa China le India ramri thuwa an boi chiama wang khana topa vo in thleng in he in remna hi siam thata siam zui ala ni tari lova ma se lui tuya wanga boina engma ram pani te hian an la nei lo Assam lamin tui lian an tor thin ngai chu a khuna ala thleng chun zom ta rengani India tan he lui tui shrek na hi a hlauhawm angem China hian Brahmaputra lui nari khuapin India shrek na turin man tum ta se India tan chuan torna rap thak le hlauhawm lutuk tura om lem lo a hlauhawm dan chu kan tar lan thren khat to angin lui tui a khuap ani chuan adu hun huna asa a Arunachal le Assam tui lian thleng thina wanga har sanna to ang chu a thleng thei do na ma se heng tui lian a wanga har satna hi chu an to thin tho ani Pakistan in he lui tui China in khuapa lui tui manga India shrek na atana man a base le China point he tiang alo mit tha ve na chu a base angani theidon chi alo ni in alang he lui tui mang hian India hi min shrek ani chuan Bangladesh pon na tur ve theidona China po atur tuwa atel ve theidon ani Assam Chief Minister Himanta Biswa Sharma chuan Brahmaputra lui nara India shrek na tura base hi Indus Water Treaty anga torna thleng thei ani lo he lui tui nar Tibet rainfall ina contribute thi 30 atanga 35% ani ya China hian lui ron luang lu thi dang chatta po ni se lo thon tura om lova he lui tui hi furwa tuya India ram china 65 to 70% a in generate ani chu wangin he lui tui manga in rek tum chu chiatna na satak khen bel thei ani lo thu a soi ani Brahmaputra lui nari China hian adang chat turim mala don ta se aluan na ason emaw adan cha vek arin omlo economically in sense so sang le har sa mani ya tin politically in a risky telbok aluan ason thuwa boi thak in a har sa le dona engineer trail tiang ta tan po thil boi thak le khir khan ani ya environment thenga China lam tor theina ani tel hei mai ani lova
China sangoi zon pui Bangladesh ta na chiat na le ton na thlen theia chang do na ni chu wangin India laka chiat na thlen tu ra be sei na hi zong tur ai nga wina tur ti ang din mun ani ya India tan hel kam le lungai na thlen tu ani theilo ni in alang ram le ram in melmak na le in ti boina thlenga hian Ralthuam le sipai chakna ringot manglova thil dang Ralthuam man na hi apoi mo in ala chhozel don hetiang malak na hi Ralthuam le sipai chakna man a in atuar tu tana boina le har sana thlen thei tu po ani theibo kan tun din mun thlirin sum do na manga indo na luitui manga indo na Ralthuam le sipai chakna manga indo na atak nge in kan hmuh ani Pakistan chu luitui manga India ina hrek mek na atur na chhozela hemi awanga tui manga India laka hrek na tur kalpuya malatura athopui China abe seina le anor na hi abe seilo zok lo thleng ta thut ang main atham ral theidon ni ina langa asangoi zon pui Bangladesh ta na van pui ti chim na mai tura achang ta zokani ai enga chunga China hiana zo zel do na Pakistan po ina be seina chu ala be sei chunzom zel don MT chu ilo ngai chang zel phot mayang u India kana fighter jet a lo venge ya lawm General Chauhan chuan India Air Force IAF jet te chuan boina an toka indo trantir lama an thona khona hun chu an bituka khan eng boina te hi an tlak buak ti anem heta ma se eng zat nge jet bawa eng zat nge lo an ni ti ero asoilo tun thlengin in hnial na kal zela India chuan thlamasa a Pakistan sipai tenen ani machon tir kan fighter jet an lo thu asoya hi rarial dana fu tok lo tactical error a oma wangin ania anua rarial dan hi siam that nga lani thu Chief of Defence Staff General Anil Chauhan chuan a soi General Anil Chauhan India Armed Forces Chief of Defence Staff chuan India hian Pakistan AFP nena ani machon tir lama fighter jet an lo ani ati Singapore sangri le dialogue nei na muna a interview na he thui soin General Chauhan chuan indo na bultran ani hun chung khan India Air Force IAF jet te chu boina in atlak bok ti anem heta ma se engzat nge fighter jet hi India Air Force ten an lo ti ero asoilo eng jet an lo te hi Rafale ani le ni lo po an soi chiang du lo ani General chuan apoi mo ber chu jet ka thlak hi ani lova eng wangin nge atlak ti hi ani eng thil sual nge ti ani eng rarial dan nge dik lo chu apoi mo hle ani number hi apoi mo lo ti in General Chauhan chuan Bloomberg TV afil thil traber chu kan thil ti sual tactical mistake kan thria thiam te dante kan siam that dante kan siam rem dante ni ni nuwa kan in siam rem na le kan jets te kan thlo tir le a kan long range target te hi ani ti in Chauhan chuan a soibel bok me ni saria tanga ni somin kar boina chu chung khan Pakistan chuan India jet paruk aka thak thua soi chung changa zona changa Pakistan thu soi chu anola hi adik lo takset ani ti in asoi tuna Pakistan nena anin beina hian IAF chuan Rafale jet atanga scale missile ang ka chu mangin coordinate strike kan neya BrahMos missile chu Su-30 MKI aircraft atangin an ka pani anti Reuters nena anin biakna CDS chuan India chuan indo na tirlama jets an lo nuwa an rarial dan strategy chu rang takin an siam rem ni in an soi IAF thupuang tu chuan thona lo za dik tak emaw che su na thlen tu tactical error chiang tak reporter ina soi chu chuan eng thilma a soi chunzom du lo General Chauhan angai dan hetiang ngai dan ang chia hi Air Marshal AK Bharti Director General Air Operations chuan many som pakhata press briefing a asoya combat scenario a kan oma lo na hi indo na atel ve ani ti in a lo soi to bokani reporter in jet ka thlak za dik tak chung changa zona Bharti chuan zona izo tur chu firfia kem te ti tlem kan tum hi kan hlen suwa kem ti hi ani a chana chu o ti hi ani ati kan pilot zong chu an hole vek to ani ti in Air Marshal chuan a soibel bok chipchiar tak chon thil thleng engma a soi du lova enge ni theyang number engzat nge engber nge kan hlo chu comment ka du lo ani ati official te chuan IAF fian Pakistan le Pakistan ten Kashmir an op chunga firfiak kem pakuan ka pa pehelgam firfiak be ani nuwa me ni sarile me ni somin kar khan India operations in dunwaya Pakistan ram chunga airbase le sipai mun som pathuma target an ka pani ti in thuto pan siam ta ani Rafale fighter jet an lo hi chu hriat ve mai a chakom khop mai tun thlenga India sipai lal berber te thu soya tang hi chuan thu chiang zok le rin tlak tak hriat tu rawang ri ani antia eng poni sela he Mizoram chunga Ralthuam hlauhawm tak
tunma kan hmu ngai lo an ron bun ti in a soine undo WhatsApp group ate oma tin video viral te po oma ne mo ma se kha atira kan share to ang khanin khatiang viral ang chi ka kan sipai ho tu ten puan zara mo social media lo the daram phalmio lo wangin chipchiar takin kan ron tar lang don lova amaro chu Mizoram khopui pakhata chuanin air defense system angkha kan hmu ve tlat mai ani engpon isila kan hun ton hi akhir view meya indo turin India hi a in bu sai mup mup ani bere